Австралиядағы үлкен кедергі рифінде маржандардың жаппай көбеюі басталды. Қазір онда миллиардтан астам жаңа маржан пайда болған. Табиғаттың ерекше құбылысын ғалымдар таспаға тартып үлгертті. Одан әлемдегі ең ірі рифтің жарқын түспен үлкейіп жатқаны байқауға болады. Жалпы мұндай құбылыс жылына бір рет қана болады. Және бірнеше күнге созылады. Айта кетейік, Австралиядағы үлкен кедергі рифі ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұралар тізіміне кіреді. Зерттеушілердің айтуынша, ауа температурасының көтерілуінен маржандардың 3-ден 2-сі түссіз болып қалған.